International Editorial Board along Rohit Kumar Thapa Phan Kangbai Pon. BBDC atobar womulang sopen chukihula adak atobar kaselam kasai oi. Ningkam thom kebra trok amek kache charcha kiso kache langja phan Karbi Anglong Autonomous Council CEM along kerap kachuhang. Kardom Karbi Anglong live kelara dona phansatame Pinia Birtang Tonpen RJ Tha. Bokajan LA constituency angkang Bokajan Rongsopi Sukhanjana Longkedo Inud Paban Thapa Supo Rohit Kumar Thapa Phan Peneng Suri Hinira Inquira Hini Peningquira Plia Baha Phan International Editorial Board along Kangbai Panajok Bokajan Habara Phan Nongme Kewanpi Rohit Kumar Thapa ke Bokajan Kendra Vidyalaya School along pensi Kepang Denga Satlang Chepa Ondunlo Lapen KV Seba kalong pensi HS Sangdeng ta Chepa Ondunlo Alangli Charlie Dun Bompen graduation anta Chepa Ondunlo Alangli Laxmibai National Institute of Physical Education Gwalora Longpen Suri Hinira Inquire Seningkan Doctor of Philosophy in Physical along PhD Chepa Ondunsi Alangli Phan Gujarat along Physical Education Foundation of India Hinpen Ingding Po FEFI National Award Anong E Certificate Chudeng Donlo Lasopen Pirthi Adang Mate International Analong PhD Bang Troxike Pra Po Tuma Phan Ingwai Ponlo Laso Kangwai Ponalong India Pen Bang Hini Ansi Longdun Cholo Laso Bang Hiniang Bong Pen Karbi Anglong Pen Setame Rohit Kumar Thapa Phan Ingwai Ponlo Bangso Troxikep Kangwai Ponang Bong Pen Rohit Kumar Thapa Bangke Top 20 along Ansi Amen Klangdunlo Lapen Non International Long Editorial Board Chepa Longdunlo Laso Ajo Apo Apayatum Aning Karong Tiklo Laso aning karang along Bokajan Rongsopi along kedotum anta aning arong dunlo Rohit Kumar Thapa alangli Bokajan lapen Karbi Anglong anparta India phan anta nongme kewan pithegapor pinnangatum kachuru pajeudun rinti Bokajan penananterang Karbi Anglong live Lakhain kora pho nilib MSC constituency ke parlo BBDC atobar womulang sopen chokiola angbong kedo Number pen koiramati adagatobar non amar kahino dagjang ring dokoklo BBDC atobar womulang somate silunijan pen chokihola adag MP Agarwal anongka chethang ngai accompany pensi bangso atobar selampondo bonda kaselam ke sai oya job malum sopor penta kahino sonsi dokok Nilip araratum aning kethe ningkarong ke kai keta lapuson kemisen atobar si chehiladlong verposi MP Agarwal aphan Lapen Karbi Anglong Autonomous Council asong chapwa tuma phan cholang prongro Lapen MP Agarwal ke si Mesen company ke thepina nga potsi Mesen pen sai cheklem pen je hiladun longver bobsi ningi the dorinti Bunta non ke thekdam long thwa bangke ningka nisita pleng plelan labangso BBDC atowar non amat ka hingno thaijang ring dokok Pinpur damme RCC dolong non building non culvert punon lapen tobar ke ikpunon Foundation mate kaselam ke chengpen mesenangji kali pulote hirthe deji monta non BBDC kaselam atobar ke ike along penalong ke kanghang et lapen koilamati a ing namajo mate koilamati reserve forest ajoke kalwart anta ame thangsi ingrai lagason tangte MP Agarwal isi anong ka chathang klong accompany phan sai ke claim ke sai oi putong pupoma mante mesen putong raratung pupo Tangte sai ke claim kasa putak pilo ki pupo. Sorkar pen ke a constituency tina phanta kelang paching bar pet. Seta isi ver atobar phan ke aningkan ke nang pipon ber thekte deji. Lasi kelong ako nang selam pipa minanji pusi nilip araratung kachunri. Choke hola pen Sanjit Kro Karbi Anglong live. Pirthelong kereng japhan Eme kachecharta akinang so. Choklem chodampen chenglo pirthe aliralon kelang dunjia phan eme kachechar akinang so binong.
bontaning kan thom ke bra truck ame ka che char che dead pen pir thelong ke hondun ke joy ke kali lancho ta kalisi ame thanga somar araje pinirni anta che theklong le pin langpu alam thea bangke isi engine so me mian pen la sonse pininang le tuma thengnolong inuta bangphi ka phirti mungpi ningkan thom ke bra truck ame ka che char che pen pir the ki hondun alam the lapen labang so ki sung penang pajok thapu karbiang long ke the ki dinga to maphan ka chuning ri pon alam the arju pon senang Diphu ward number cap ke parlo rongkangjang mohori dera rong amekar markas terang achor ka phirti mungpi arta ningkan truck cap kedamtang pharokresir kebra truck ner kebra truck aningkan oso mar ka chapathia porahut kopi koson penloni amek che charge derlo nona por kadu kawe asumar bang pho chapathesi piso so melapen penan anta chupilo bonta pinier ni an labang soki soka cholong lok pena jok ame thanga asumar araje inura phanta che theklong le darlo komento ningkan sin ani nang megi charge ko piko somena nili ningkan pharokri sir kebra trognar kebra trogan ningkan me se nili mek charge iglo acha ante ko pi ason na sela so ame charge tene di nili mek charge ke le philo osumara phili chikleon phopen nili mek charge lo nili dak doctor long di fu doctor long ache langke doctor dem nang fu iglo mola khalas lo te charge la baso vitamin pen ne pate dawai nang lo do no nili chu bom no sita me nili osumar mahang pa thek de sita me charge igdelo so mek charge pen pini alo la bangso ningkan pe charge pen nan te tante ni nali sumar bangwan tong no di nili sumar bang pho arso sumar bang pli pinso so init akibisi lo ante nali kroso also amahang the ko si ama kleng si husi kleng si husi ke char elo nali tante nali sumar bang pho angmong nali RJ ke chithek long da khan yang lo nili pinia nili kadu ka vela bang pho sumar anta nili RJ chichini ne RJ ta thek long le nili ke ase penan chalo ame kache char chepensi kedamtang ningkan thom kebra truck penta hema sai la pen sai ka chutiki anta karkum ka pherai pen loksi sai do anta chiklem pon bomlo lasi pirt he aliralon ke doalong puthot ke langja phan aning hang lasi karbiang long arat akisungalong kai kiamat karjab dun thip aning ke minaya bangphu mate tim karbiang long ke jalin CM Dr. Tuliram Ronghang lapen ke the ke dingatum nangra vek thapose pherang ke thengno long kisum ke phodet ka phirti mungpi pen kerap johang nili muthe bang phan kerap nili no arjudun long bom posi nilita non la CM sar atum along nilita kerap ka johangi bhansi nili nani tum phana chupalo chuniri lo Kerap ke paje udunjia phan la screen along ke paklang pon account number troxy pli pho 5a isi 5a troxy 5a nerkep IFSC code UTBI 0RRBA GB mobile number sirkep pli kethom pho kethom 5a hini pli trox along kahomri vek ja phanta kachuningri podoponthu news report long sadaringti Karbiang Long live Karbiang Long district along ansose kacharle hin ke paching thur ponjia phan pa ke mangalong United Students Union of Karbiang Long asong atumta bor iponsi pini Karbiang Long Autonomous Council Education EM Richard Tokbia phan pinpuralu ke pajirda Karbiang Long alo ke ongdung primary pen higher secondary school angdeng an thanbang kadure thek tiksi non puan ta dolang lasi Karbiang Long pen West Karbiang Long alo ke doan thanbang ke papleng ja phan lapan higher secondary school along ta science stream biponang popura usuka tiripia mai pen KAAC education EM Richard Tokbia phan pinpuralo pajirpon pinpuralo along ke jongpon ke Karbiang Long pen West Karbiang Long alo ongdung primary school pen higher secondary school angdeng an thanbang kaduredo laso jok lo kachale hin pennang an katikudolo lasi prabjin pen thanbang ang hoi papleng pon serak nangpo Karbiang Long pen West Karbiang Long alo ongdung higher secondary school along science stream ave bangso jok science kachali aning khang osomara tumta sai job je Karbiang Long pen angta an kachali phan dam nang koktiti lasi prabjin pen higher secondary school ke do analong ta
science stream bipon serak nang poputa pinpura lolong kejong padopon school pen high secondary school along thanba kaduri thipikangya la silabang sokta prabjin pen karbeng autonomous council me thanba kaduri don papling puserang nampo lapen high secondary school do along the science stream prabjin pen bipon nampo pelbang sok kemang padopon se pini nili tumahin pen karbeng autonomous council education em richard top bifan pin pura lopajir ponlo silabang sok tha tame kidam ta por hota primary school ang dengalong bang karbeng autonomous council hin pen thanbang hoi pe pon bobla la sikipek pon pe do ana thanbang school on tame prabjin pen thanbang pe pon po lapen high secondary ang dengalong itu thanbang kadure ba phanba pata bang kidam ta por karbeng autonomous council pen diskuran locally elo puserang du hin nam pachin pon lapen high secondary long science stream ki pon ji panda prabjin pen kak made karbeng autonomous council pen side pon popusi em akai made richard top pen tamchang jipidu Karbi Anglong Autonomous Council pen primary school ang deng anke thanbang ang hoi pekpon lo thanbang ki pekpon pe school along anta prabjin pen pekpon po higher secondary school ang deng thanbang ke pekpon ji aphanta Karbi Anglong Autonomous Council pen dispur an lopali pon lo sonsi higher secondary school do analong ta science stream kibi pon ji aphanta Karbi Anglong Autonomous Council pen sideng pon popusi KAC education em richard tok bi pen lamchak chipi pon Habar ke happen harsing rongpi Karbi Anglong live. Bini prime time abirta ke lapon si kang tonik lang.